Qanoq misiginarpa taamatut uillertussanngorluni, suna misigissusia misigaajuk? Eqqumiissuarpoq ullamaasut qungujuttarpunga eqqarsaatigiinnarlugu. Tassami ingasappoq takorloorlugu, uanga uilleriartussaallugu. Assut tassa nuannersuarpoq, aamma qilanaarpunga. Okay. Hej, massakkut imaat Laksimiippugut. Aana taartarpunga tassa aana halfpipe. Tassami tricksilioqattaartarpunga Siigittunit. Tassani sidecoreomi taamani unammisussaavoq. Yes. Uanga Laila Metscherpunga, Qeqertarsuarminngaanneerpunga, 32-nik ukioqarpunga. Tassa meeraanerit tamapajaavat Qeqertarsuarmiinnikuuit? So, 17-iussamut tungaanut. 17-inik ukioqarlunga taava USA-meeqqarpunga, taavalu GU-lerama Nuummi. Taava meeraanerit naatsumik eqqaalaassagukku, qanoq eqqaasinnaaviuk? Nuannertorujussuarmik Qeqertarsuarmi peroriartorluni nuannertorujussuuvoq ila, illoqarfik mikigami taava, atuaqatit, kammalaatit, suut tamarmik qanilluni tassami ilaqutariinnerlu taava suut tamarmik, pitsaasorujussuarmik eqqaasarpara. Ilami Qeqertarsuarmi suut kikkut tamarmik ataqatigiinnartorujussuugamik taavalu timersorneq aamma soqutigineqartorujussuulluni. Taava tapersersorneqarnera aamma tassanngaanniit tassami angisoorujussuulluni. Taava immaqa tassa tapersersorneqarninni aamma tassa angusanik iluaqutaasorujussuuvoq. Meeqqat-atuarfianinngaanniit USA-mukarpunga ukioq ataaseq, tuluttut pikkorissariartorlunga, taava taamaaliinnarlunga GU gymnasie, Nuummi anden og tredje G. Taava Københavnimi nuuppunga, jura atualerlugu, taava tassanngaanniit unitsiinnarsinnarlunga taava psykologi, taava psykologimi bacheloriniassinnarlunga kandidat ingerlallugu paasivara ataallaqqilaarlunga taava unitsiinnarpara. Ukiut arfineq-marlunnguatsiarpoq Københavnimi najugaqarpunga. Københavnimi najugaqallarat imaat, nej, Sverigemut ataariataartarpugut imaat 2 timer biilerluni Sverigemi ataartarfeqarami mikisunnguamik. Tassunga snowboardiarluta ataariartarnikuuvugut taavalu imaat, Tysklandimi imaattoq illup iluani ataartarfimmi aamma tassani ataartarnikuuvugut. Qanoq, qanga soqutigilerpiuk taanna aallutilersimaviuk freestylemi massakkut, tassa ingerlatat? Ukiut arfinillit qaangiupput ataarutik siulliit pisiarigakkit snowboardertarnikuullunga. Taava tassa ukiut arfinillit ingerlannikuuara taanna massakkut OL-imi unammissutissaaq. Taava taamani soqutigilerakku sumi taanna piva? Norgemiilluta. Imaat, tassami væddemålimik aallartittoq taanna, taava ataarutik pisiarivakka. Taava Frankrigimi sungiusapallannikuuvunga, taava Frankrigimi DM-eqqaarpunga ukiut arfinillit qaangiupput. Matuma siorna. Taamani aallartikkavit qanoq eqqarsarsimavit, soorlu OL-ikkut allaat eqqarsaatigisarsimavigit? Naa, taamanikkut aallartikkama tassa unammeqqaaratta taava taamani nummer tre-nngorama taava aasaaneraninngaanniit soorlu, nej, ukiukkut Californiami nuukkama eqqarsarpunga ajunngilaq ukioq ataasiinnaq taakaniissinnarlunga taava atuarneq ingerlateqqissuara. Taava ukioq ataasinngorama sianerpunga ilaquttani, aa, immaqa ukioq ataaseqqilaariarlunga. Immaqa ukioq ataaseqqilaariarlunga ukiut pingassaanninngaanniit taava sianerpunga. Immaqa OL misilittuugukkut taava tassa massakkut kiisa ukiut arfinilinngorpoq. Kisianni ukiut sisamat imaat sæsoneqattaarlunga tassa. Tassa uanga imaat ataartartuunissara, massisoqartartuunissara imaat, tassa takorloornikuunngisaannaavippara OL-ernissara imaat, soorlu ilaa meeqqat OL-ernissartik imaluunniit soorlu ataartartut, soorlu tamakkuninnga suliaqarusuttartut. Uanga taanna uanga planinniinnikuunngisaannaavikkami taava inuusuttuullunga tassa eqqarsartarnikuuvunga advokatinngorniarlunga imaluunniit psykolog. Taava tassa taakkua ingerlanniarlugit taava tassa Danmarkimi najugaqarlunga qimmeqarlunga. Kisianni taakkua piviusunngitsuulaarput. Taava tassa sinnattoq imaluunniit inuuneq aamma allanngoriataarsinnaasoq tassani takuat, aa. Suu, aamma ila inuuneq allanngoriataarsinnaammat soorlu planikkeraluaraanni aamma imaat sinnattoq allanngortarmat taava massakkut tassa OL sinnattorinikuuara ukiut massakkut sisamat imaluunniit ukiut marluk. Tassa taannalu angulerlugu massakkut. Taava OL-ereeruma sinnattunik allanik aamma piviusunngortitsiniarsariumaarpunga. Sisorarnerup saniatigut suut sammisaraangat taava? Sisorarnerup tassa ferialaartarpunga. Angalaarujoorlunga taava tassa kammalaatikka alingarujuinnartarpakka. Bare slappe af. Tapersersorneqarneq eqqaariarakku. Qanoq tapersersorneqarpit, soorlu qanoq eqqaasinnaaviuk taanna massakkut? Ja, sponsoreqarpunga, tassami Elite Sport Greenlandiminngaanniit tapersersortippunga, Polar Seafoodiminngaanniit tapersersortippunga, Dansk Skiforbundiminngaanniit taavalu ataarutinik aamma sanasartuninngaanniit Rossignol, Duisberg. Soorlu tamakkuninnganinngaanniit tapersersorneqartarpunga ooritigut taavalu aamma imaat ataarluni atortutigut. Taava inuttut soorlu qanoq tapersersorteqarpit arlaatigut? Suu, tassa tapersersorteqarsuarpunga. Ja, anaanaga taava Aqqaluaq ima ila træneriusussaavara massakkut aamma OL-imi. Taakkulu taava Koreamukartussaapput tamarmiullutik. Taava aamma Qeqertarsuarmiuninngaanniit assut tapersersorneqartarujussuuvunga. Kisianni aamma kalaallit tamarmik allaqattaartarpugut massakkut aamma tapersersuillutik, taanna nuannertorujussuuvoq. Qanoq ippami nunarput sinnerlugu ila imatut toqqaannaq ilaanianngilatit? Danmarkima sinnerlugu taamatut? Suu. Taannartaa qanoq ippa? Aa, tassa ajunngilaq. Ilami Kalaallit Nunaat Danmarkimut ataagami taava aamma uanga qallunaat Danmarkimi aamma najugaqangaatsiarnikuugama soorunami aamma angerlarsimasutut misigisarama taamani taavalu soorunami Qallunaat Nunaat isigiuaannarlugu soorlu uatsitut. Taava tassa ajunngilaq. Soorunami torrassagaluarpoq Kalaallit Nunaanni aamma erpalasoqalaarsinnaagaanni. Imaassinnaavoq titartaalaartunga. Kisianni takussuarput taamaaqqusaassagut. Illit qanoq imminut piumaffigisarpit soorlu anguniagaqaraangavit? Tassa anguniagaqaraangama, aalajangiissimagukku taanna anguniarlugu tassa anguniaavittarpara ila. Aamma soorlu massakkut OL-imut angunimmik takusippaa ukiut arfiniliinnaat ataartarnikuullunga OL-ilerama. Ataaqatissakka taakkua immaqa ataartarnikuupput pingasunillu ukioqarlutik. Uanga 26 ukioqarlunga aallartippunga. Taava taanna anguniagara aallartikkakku tassa aalluppara. Taava anguniagaqaraangama anguniallaqqittartukassaagunarpunga. Aamma Aqqaluaq taamaappoq aamma soorlu Ironmanimut imaat ilaaniarluni aalajangerami ukioq ataaseq qaangiummaq Ironmanimut. Taava soorlu arlaannik aporfinnik naammattuigaangavit soorlu unamminarsinnaasunik. Qanoq iliorniartarpit? Eqqarsaatigivallaarneq ajorpakka taakkua aporfiusinnaasut taakkua tassami. Soorunalimi unamminartoqartarpoq kisianni taakku unamminartut qaangerneqarsinnaajuaannarmata ingerlaqqinniaannartarpunga. Eqqarsaatigivallaartoraanni, taava ingerlaqqinniarnilaartornarsinnaasarami taava. Taakkua tassami soorlu oqitsunnguamik tiguniarsariinnartarpakka tamakku taavalu ingerlaqqinnillu. Qanoq sivisutigisut atortarnerpaarput liftimeerujoorluta taava massakkut aajuna. Tada! Aajuna slopestylertarfik. Tassani aamma OL-ertoqartussaavoq. Tassami, tassani taamatut unammisoqartussaavoq OL-imi. Taava pipe aajuna. Igen, takuneqalaarsinnaavoq, tortusorujuuvoq. Taaninngaanniit takutissuarama. Naali sailingi meerannguunerani ilisarisimavara første klassimi atuarteqqaarpara kingornalu sjette klassiminngaanniit atuarfimmi aninissaata tungaanut atuartillugu. Kisianni taamanikkut anaanaa politikeritut suligami Qeqertarsuaq Nuullu utikaffigivai. Qanormi inuttut tassami eqqaasinnaaviuk qanoq ittuunera? Siullermik inuttut nuannaartuuvoq. Nuannaartuaannaq atuarfiliartarpoq ullut tamaasa nuannaarluni qungujulalluni. Nuannaartorujorujorujussuuvoq. Taava aamma anguniagaqallaqqissorujussuuvoq assorujussuaq pimoorussilluni anguniagaqartarpoq angunissaata tungaanut. Meeraaneraninngaanniit timersortarnera maluginikuunngilara. Kisianni nipilersortunik nuannarisaqartorujuuvoq taamani atuartuunerata nalaani Spice Girlsikkut Kelly Familykkullu pileruttormata Laila Kelly Familylertorujuuvoq. Timersortarnerani imatut eqaarsaartittaraluarpara kisianni timersortarnerani imatut maluginianngilara kisianni ineriartornerani malugisinnaallugu sisorarneq nuannarigaa. Oqaatsinut soqutiginnittorujuuvoq tuluttut qallunaatullu pikkoriffigisorujussuuaat. Atuagarsornikkut tamani pikkorissorujussuunikuuvoq taamani kisianni oqaatsit tungaatigut soqutigisaqarluni. Qitinneq aamma nuannarisorujussuuaa. Meeraanerminngaanniit. Taava tusarakku illit taamatut OL-imut anngussimasoq unammiartussanngortoq. Qanoq eqqarsarpit? Tupaallaatiginngilara. Sunaluunniit anguniaraangamiuk ilungersuullugu tamaviaarluni pimoorulluni anguniartaramiuk. Taava tupaallaatiginngilara taamatut angusaqarmat aamma nalunnginnakku sungiusartorujussuaq Facebookikkut malinnaaffigisarakku. Qanormi illit igaajuk taamatut angusaqarnera? Tulluusimaarnaqaaq, tulluusimaarnartorujussuuvoq, nuannersorujorujussuuvoq, OL-ernera tamaat malinnaaffigissavarput. Nunaqqataalluni oqaluttuarinerluunniit ajornaq nuannersorujuuvoq. Assut. Angusaqarluarnissaanut arlaannik kissaakkusuppara. Tassa taamani ajunnginnerpaamik kissaappara minnerunngitsumik annernani apuuffissaminut apuulluartarnissaa nuannisarsimanissaalu taanna. Qanoq tiguneqarpa ilaasussanngornerit taamatut? Tiguneqarluartorujussuuvoq. Igisap kalaallit nuannertorujuuvoq. Aamma Danmarkiminngaanniit imaat, tassami angunissaat aallaqqaammut ukiumut arlaanngimmat angunissara ilimanartorujuunikuugama taava kisianni ukioq kingulleq massakkut ajutooqattaarnikuugama soorlu, ima, soorlu napinerit, imaluunniit hovedrystelse, tamakkua assigiinngitsut. Taava angunissara ungasillupajaarnikuugama taava angukkama aamma Danmarkiminngaanniit nuannaarutigineqartorujussuuvoq. Ukiutit tassa assersuutigalugu taava tulliani aamma OL-imut ilaaqqissinnaassuit? Oh, nej, nej, nej. Ukiut sisamat qaangiuppat qassinik ukioqassaanga? 36? Ila, immaqa utoqqaavallaalersimassuuvoq. Tassa massakkut periarfissaq taannatuaavoq. Suu, periarfissatuaagami. Taamaammat angutinngitsuulersoraluarpoq. Ima, isumaqaleraluarpoq, taamanikkut angutinngitsuulersoraleraluarama haja, ajoqaaq. Ima, inuuneq misiginngitsuulerlugu. Tassa eqqarsarlunga. Kisianni tassa angukkama qujanartumik misigilerpara. Nunatsinnimi taamatut freestylertarnermut arlaatigut peqataasarpit? Ja, qanormana, GM-eqataaqqaarpunga Sisimiuni. Ataarlunga, ataarfileqqaarama ukiorpassuarni arfinillit qaangiuppunnguatsiarpoq ima, ataarlunga taava snowboarderlunga. Taamani qanoq angusaqarpit? Taamani qanoq angusaqarpit? eqqaamanngilara soorlu suunngorunartarami snowboardimi kisianni taarlunga imaat, qanoq soorlu unammeqataarfianngitsunga kisianni tassa taamani angusaqarpallaarnikuunngilanga. Soorlu normu 2-nngornikuunnguatsiarpunga imaattut eventi arlaanni. Ima. Taava GM-imi ukiut kingulliit etsinngorpunga kisianni kisimiillunga unamminngilangaluunniit. Laila, uanga illortaarivara. Illortaanni immaqa qaninnerpaassaata ilaanniippunga. Taava meeragallaratta tassa Aleqakkukkalu Bentikkullu qatanngutaa imaat aneeqatigisarpagut kisianni ilaluarisaasaratta uagut Bentilu. Qimarrasaartarnikuugaatigut. Taava alliartorpugut, Laila ulloq atuaqatigisarakku aamma atuaqatigiit peqarigakku. Aanajaannut ulloqeqqartarnikuuvugut immitsinnut sammerujulaarluta aportaaterujoor ulloqeqqarnerput. Tassami aqquterput sivikinnerussammat ingerlasarnikuuvugut taamannak. Tassa alliartoqatiginikuuvugut tamaani Qeqertarsuarmi. Atasuaannarnikuuvugut. Laila, qanoq ilisaritissinnaaviuk naatsumik? Laila nuuvoq inussiarnersoq. Tassami inunnut tamanut kiinnersinnaasoq nuannersumik. Laila soqutigisorujussuuaa imaattoq ataarnermut tunngasukujuit timersornermut taakkua nalunngilakka aalluttorujuugai. Aallaqattaartagaarma ilaanni nalusarpara sumiittoq. Tassa taama aallaqattaartartigaa. Piumassusigissaartorujuuvoq, tassami anguniakkani angorusukkaangamiuk, nukissani tamaasa immaqa oqarsinnaavugut atorlugit anguniartarpai. Ilinnut illortaajulluni qanoq ippa taamatut angusaqarnera massakkut uillertussanngorpoq? Soorunalimi tulluusimaarnarpoq ilaqutaralugu OL-imut annguttoq aamma qilanaarnarpoq fjernsynikkut malinnaaffigilaarnissaa. Qanoq arlaatigut oqarfiorusussinnaaviuk soorlu oqarfigisagaluarukku? Tassami pitsaanerit annguttarmata qanorluunniit angusaqaraluarpat ajorinagu, tassami pitsaanerpaat angutereermata ila. Taava nuannisarluarnissaannillu, qanoq misigisaqarluarnissaanillu kissaallugu allaffiginikuuara. OL qaqugorpiaq pisussaanera oqaatigilaarsinnaaviuk sumilu? OL-imut aallartissuugut 9-ni ammaanersiussapput. Taava tassani aalaterissuugut. Taava OL naassooq 25-ani. Uagut unammissuugut 19-iani. Qanoq angusaqarnissat ilimassutigaajuk? Nalunngilara top 24-miittussaallunga. Inuit 24 tassami aallartinneqartussaammata. Kisianni neriuppunga top 20-mut ilanngussinnaassallugu. Siunissamut qanoq allanik takorlugaqarpit? Tassa massakkut soorlu suna tamarmi allanngoriasaarnikuunermi ila OL-imullu angulluni taava tassami. Sisorarnissaa unitsilipajaartussaavara kisianni massakkut unammeqataalaartarlunga. Kisianni neriuppunga Kalaallit Nunaanni arlaannik iliuuseqarsinnaasillunga sisorarnerup tungaatigut, freestyle-imi immaqa tassami. Ila Kalaallit Nunaanni sisorallaqqittorpassuugamik. Taava taakkua arlaannik sulissutigisinnaanissaat neriuusinnaagaluarpoq. Taamatut sisorarneq inuunernut qanoq pingaaruteqartigiva? Qanoq ilinnut soorlu massakkut ippa? Ilinniarfiginikooqaara soorlu nammineq ila Qeqertarsuarminngaanniit Kalaallit Nunaanninngaanneerluni tassami. Taava soorlu ima, tassami. Imminut ilinniarnikooqaara soorlu suna piumaffigisinnaanerlugu imminut taavalu aamma soorlu ajutooraanni qanoq, tassami ingerlariaqqissinnaanersoq suna tamani ilinniarfiginikuuara taava pingaaruteqartorujussuusoq qujanaqaaq sisorartalernikuugama taamanikkut. Nunatsinni taavalu nunani allani sisorarnerup allaanerussutaa qanoq taasinnaavit? Allaaneruallaanngilaq kisianni soorunami inuppassuit ila taakkua sisorartartut naapisimaartarneri immaqa taanna allaanerussutigilaarpara kisianni Nuummukaraangama Nuummi sisoraqatigisartakkakka aamma taakkua tassa soorlu aamma nunarsuarmi allani sisorartartutulli iinnaramik. Allaanerussutaa immaqa tassami oqaatsinik allanik ilikkagaqarneq taavalu tassami horisont allanngulaarnera kisianni allaanerussuteqarpalluni. Laila, du skal op og køre allersidste træning, inden konkurrencen stikker af om nogle få timer. Ja. Er du nervøs? Nej, overhovedet ikke. Kun måske om en time. Nu gør det mig lidt nervøs. Vi kommer op og hepper. Yay, godt. Fyr den af. Vi ses. Du får din stave. Tak skal du have. Hej. Good luck! 10 minutter. Om 10 minutter, så kører vi. Står hun heroppe og er klar. And we continue with Laila Friis Salling. Yeah. From Denmark. Laila Friis Salling, 360. Late spin 360. You win the small final, you get seventh place. Some nice grabs there. Yeah. And that's it for Laila Friis Salling. Woohoo! Fra Denmark. Woo! We're teammates with the dude. Paasineqaraangamik nunatsinneersutit qanoq tiguneqartarpa taanna? Aa, nuannaarsuartarput, assut tassami, tulluunnartartorujuuvoq oqarluni Kalaallit Nunaanninngaanneerluni. Tassa nuannaartartorujussuupput Kalaallit Nunaanninngaanneersut tusaraangamikku. Taava uanga tulluusimaarutigisartorujussuuvoq oqartarlunga aperigaangama suminngaanneernersunga Kalaallit Nunaanninngaanneernaartarpunga. Taava aperigaangama, nå, Kalaallit Nunaat taava sinnerlugu OL-ilernersunga taava oqartarpunga naamik Danmarki taava paaserpiarneq ajorpara soorlu Danmarkilu kisianni oqaluttuuttarpakka Kalaallit Nunaat ataagami Danmarkimut taava. Tassa. Naggataata tungaatigut, qanoq oqariartuuteqarsinnaavit soorlu inuusuttoqaterneq arlaatigut tassami. Soorlu siunnersuissaguit anguniagaqarnermut tunngasumik, soorlu sinnattoqarnermut tunngasumik arlaatigut. Aa, tassa, sinnattut taakkua assigiinngitsut anguniarusukkaanni soorunalimi pingaaruteqartorujussuuvoq imminut tatigisinnaaneq taavalu tassami positivimik eqqarsarsinnaagaanni taanna pitsaanerujussuulluni ila. Tassami, nalunngikkaanni pisinnaalluni tassa, eqqarsaatigiinnartariaqarami ila, nammineq pisinnaalluni taamani eqqarsaatigalugu pisinnaasaq. Sinnattuinnaagaluartulluunniit eqqarsaaraluaraanni soorlu, uangaarannguaq taamaalisinnaanngilanga. Soorunami taamaalisinnaavutit. Aamma taamaaliinnanngilatit kisianni misilinngikkukkit. Taava sunaluunniit sinnattoq piviusunngorsinnaammat anguniarpallugu tassa kaammattuutigisinnaaqaaq.